mga rabi bombo janis ng mga rabi tayo bombo radyo ken digiti dumdum ita nga oras iti daytoy nga programa na yung mga rabi itayo amin apo. Muna-unay kahit kuman nga iba nga ikan iti konteksto dati ba sa salitan da ita. Mm. Kasi tay imo na nga napasamak kete pa nag public declaration ni Vice President Sara Duterte nga agtaraiso na kas presidente ti pagilian. Kaya't kung i-explain dito yung kadata konteksto. Kasi whether we like it or not, makikita tayo nga dito yung meeting that somehow the implikasyon na iti upcoming presidential election. Kaya't before, amo tayo nga medyo ada naging tension da Leni Robredo ken President Bongbong Marcos kasi of course medyo sabali ti party nga naka-alayan na ni Presidente ken ni Mayor Leni Robredo ket dito pinagkita data nagkita ket medyo mas asideg ti rikrik na dito monggal maysa. Baka dito iti signal ti healing process kasi I think we can consider them or safely nga mabaling ibaga tayo nga they are political rivals because of party membership ken dito pinagkita da ket mabaling makuna tayong medyo umununek ti panagiginayem ken panaglilinangin ti kampo ni Mayor Leni Robredo ti Liberal Party nga bagbagkaten na ken of course ti kampo ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Baka dito tayo healing process nga kun kunata yun. But we can only assume Bumbo Dinis kasi hana kahit na sa nagbiting dan ket nakaman madimit nga i-assume tayo nga salitaan da ket upcoming election that's too political. It could be nga dapat sa bali nga nagsaritaan da but the fact nga nagsasarita da nga duwa ket that is really something. It is really something kasi idi handa awan kasta nga oportunidad kasi detay nabuo nga kadwa the Vice President Sara Duterte ken Bongbong Marcos yung naging sentro ti alliance idi. So of course this is really something ket we could not imagine Bongbong Janice nga ana ti naging mitsa detoy panagsasarita da ket naka-exciting kasi of course Leni Robredo is known as supporter of the Aquino family ket no intibenig ti politika no Aquino ko na tayo ket and then Marcos ket kasla kape ken gatas no yin and yang parang hindi pwedeng mag-mix pag may Cory sa kabila pag may Aquino sa kabila dapat sa kabila Marcos parang ganun ang tingin natin sa dalawang pamilya na ito but dito indikasyon nga mapaspasama kita Bobo Janis ket the possibility na nga medyo at panagiginayam nga mapasabak in the near future iti banig ti politika. Okay, sir. So, nupay awan iti nalawag nga talaga nga noan na iti mapagsaritaan na dagiti dua. Kasi kaslang naitsempo nga after the declaration of Vice President Duterte, sunak at agbalin na presidente,
ang meeting damot. Sir, so saan nga talaga may cut iti panunot iti tao nga there's something nga naununog nga pagsaritaan da. Ken may salitan iti biyang iti umay nga presidential election, sir. Mo ti politiko ti Pilipinas bobogenis ket ti karakteristik na ket kasla season nga listo nga value, no? Amom di kitoy alliances when loyalty ket alisto nga shift very frequent di kiti politicians nga sisikat nga mo tayo national man no iti benig ti local no nag-change ti leadership ket alisto man nag-change to loyalty. So I think kasla di kitay dangarod pagsasaong no maminsan ket nari tilang naringat siguro mag-shifting ka di pa naglilinya planeta inti solar system, but when it comes to politics especially in the Philippines ay nabunggo dyan sa kalalisto mag-safety allegiance ket I think adan to mapasamak nga realignment in the future, adan to mapasamak nga realignment iti political blocks. I think even before 2028 makita tayo ito nga adadan to digiti posibilidad nga sisinukat iti loyalty babayan iti dayto nga napasamak ngem ti makikita tayo nga mabalin nga challenge bombojanis ket detoy naging problema dito at kapsat nga Marcoses ni Senator Amy Marcos nga obviously nga suportaran na ni Vice President Sara Duterte or the Duterte family can openly, let me emphasize, openly nga kritikaran na ni President Bongbong Marcos and dito'y leadership na ket agbalin, I think agbalin dito nga challenge ken ni President Bongbong Marcos ken no asinuman nga i-endorse ti Bongbong Marcos faction nga i-endorse na nga sumukat kanya na akas sumaruno nga presidente ti Pilipinas. Ket i-assume tayo nga no ni Mayor Leni Robredo ti i-push na nga sumaruno nga agbalin nga kandidato na ket medyo challenging because adanto the faction ni Senator Amy ta nga mabalin nga narigat danto met nga challenging when it comes to digitay issues especially political or sometimes even non-political issues nga itiruan na mabalin nga agbalin to nga challenge dito inti kandida city sumaruno nga endorse ti President Bongbong Marcos ka kandidato na. When sir, so mapampanunot ko pa yung rod kasi no kitkitaan tilang mabalin talaga nga pagkasunduan digiti duwa ket syempre ni President Marcos Jr. Anda nagkinawatan ken ni Vice Presidente and tibiyang ni Mayor Leni Robredo kasi nakunam tatayan under Liberal Party andamot nga kainawatan tibiyang iti Duterte. So ijay dalang nga agsabat kumbaga so nga dakkel iti posibilidad na sir. That is ustod na dyan analysis po bombojanis but then again amo iti politiko tayo iti Pilipinas ket talaing tayo nga agusar ti rhetorics umuna idi ket the Bongbong Marcos ken Duterte clan ket team unity and that could be used again this coming election ket I think nausaran that dito ita ket health impact nat hindi tao kasi imagine if this coming election bombogenis usaran that dito unity nga term between Marcos and the other big family in the name of politics like Robredo and Aquino. Imagine na dyan agbaling impact nat kadigitay botante
nga posible gayam nga mabalin nga aggayem ti Marcos Mm. Robredo ken Aquino. Mm. That's just the those are just the names nga amo tayo nga adupay digitay loyal nga dadakkel nga nagan iti politiko nga mangsupsuportar kadigitoy Liberal Party Bomogenes amo tayo deta. So agbalin deto nga strength ni President Bongbong Marcos ken detoy political party wenno grupo nga dalaen na iti detoy umay nga eleksyon. No kasta konsepto. Imagine mo detoy unifying factor itatakit tay naging anak ti maysa kadagiti maysa nga politiko nga kagurgura iti awamen talaga minuan adaman maysa nga politician nga kagurgura ti nasyon ta ita kitay naging tatang dito agdama nga presidente ti Pilipinas ita kasi the declaration ti martial law nagbaling nga diktador. Mm. Can't imagine no isunan to ti mang unify detoy divided nga nasyon tayo gapot iti naaramid dahil di late nga President Marcos ket mabalin nga usaran na detoy or mabalin nga leverage kung nakman lang nga nagbobojanis ket ipakita na nga talagang seryoso iso na nga tandodo ken mangtulong dagiti tao ken mangserbi no naman ti mabalin nga ubraen na isakripisyo na pamilya na isakripisyo na ti personalidad na tapno lang maalat iti dito nga nasyon di unity genuine unity na talaga nga mabalin nga mapasamak ket I think mabalin nga positive dito yung aspeto nga mapasamak para iti kandidatura no asinuman ti mabalin nga i-push da nga agtaray iti iti sidong da ket itultuloy na digitoy nasayaat quote and quote nga nairugi iti daytoy nga administrasyon. Specifically po dyan is kadetoy laban na against corruption iti gobyerno. Mabalin nga ta sir nga deti tatan iti kaslang kitkita tayo ket oray kabsat na oray dati na nga kadwa no na kayat nga tay kontrolon da isuna ket saan nga sumursurot latan no diket di adat hibukod na nga takder sir nga isut makitkita tayo tata sir no makitkita man iti duma nga padang Pilipino mabalingat ang adeto iti tultuloy na ingana kadeti punto nga nadakamat mo professor. I think Bojanis di ba nagkita kini President Bongbong Marcos ket independent so now when it comes to decision making makunak dito sapagkat ori anati pressure nga iti kapsat na nga ni Senator handfulos nga giveaway no han nag-give in kunak man lang na nag-give sorry han nga give in iso na so yung makikita ket ori naman na pressure nga ited ti relative nga babaen ni Senator Amy. I don't think ma-influensya na ti decision ni President Bongbong Marcos. Otherwise, hindi ko mapelan ket nag-give in isunan. Ngem tinakderan na tinaging decision na nga oray anaman iti na ited nga pribilehyo iti pamilya Marcos iti time ni President Rodrigo Duterte ket naging decision na kiti pagsayatan ket pagimbagan ti nasyon. Otherwise hanapulos nga inobra ni President Bongbong Marcos digitoy nga panag-imbestigar iti issues
iti kinukonliber iti sidong ti gobyerno, particularly inti executive department. Amo tayo met nga no da ko makalkaluban na ko mga nagpustot dito yung investigasyon, but makita tayo met adada na i-endorse nga recommendations, adada makasuan, and some of them are politicians nga big names. Majority of them are linked to the previous administration leadership. Ket panagkita ket iti attitude ni President Bongbong Marcos kasi doesn't care anymore. Kasi what matters to him, the way how I see it, ket kay noon nati pagsayaatan iti si Bubukel nga nasyon. And this is his last chance. Kasi this is his first and last opportunity being the president nga mangipakita kadagiti kakailyad na nga he is not his father. He is not his father nga naging diktador. He is not his father nga naging corrupt. So, detakat ibagbagak lang kasi detakat naging image ken reputasyon ni former President late President Ferdinand Marcos. Ibagbaga na nga haan nga siya ni tatangko. Ket deto yung braek, isakripisyo ti pamilya, isakripisyo ti political career ko, isakripisyo ti ropak, isakripisyo pa ni kabsat ko, I'm doing the right thing. I think yan ang mentalidad ni President Bongbong Marcos ngayon. Okay, sir. So, sir, itiwet biyang niya po Vice President Sara Duterte. Ado na iti agkunang nasa paunay, iti panangideklarar na, wennohaan ket redirection na lang for the impeachment complaint ken kuana. Anamot itiyas lang makunatayo. Agpaiso ka di, posible nga kastoy mo't daytoy nga nasa paunay nga panangirakurak na, Professor? No, ti pagibasaran tayo bombo Janice ket di kiti napaspasamak nga election for the past decades to. No pa nag-i-declare ti intention agtaray iti nangato nga position, particularly iti position ti president. Ket dapat careful tayo. Amin-amin nga dagitay amin-amin nga napasapa ka declaration ket han nga nasapat ipa nakadeklarar na. Ada digiti instance nga nabasa tayo nga previous declaration nga nasapa ket ada digiti tendency na nga nasapa nga naperdi. Tay tao nga nag-i-deklarar iti intention nga agtaray nga para presidente. So nasapa declaration ikam ti oportunidad digitay kalaban mo iti politika nga masapad na kamit nga till the end, you know. So I think in terms of strategy, I don't know no sino ti political advisor ni Vice President Sara Duterte. I think it's too early. Nasapa talaga una nga i-deklarar natin ito intention na nga agtay para presidente. But of course, hantay mabalinmet nga underestimated ni Vice President Sara Duterte. Kasi when it comes to popularity, makita tayo nga hanmet bumaba the popularity and trust rating ni Vice President Sara Duterte despite the fact nga adot dito issues nga sangsangoen na met. So it could work either nga dito nasapa nga panang ideklara na intention ng agtare para presidente ket nagbalin nga iso ti strength na tapno umuna-unay mabalin na nga riktaen no anati agbalin nga reaksyon iti tao kadto panang ibagana nga kahit at agserbia kas presidente kasi later on babalinan tulo at ag-withdraw. We have still the two siblings. Babalin pa ni natin tatuan na kapsat nga mayoren. Babalin pa ni Mayor Duterte, babalin pa ni Congressman Duterte nga nagtaray para presidente. Either way, Duterte in the South
amo tayo met nga medyo napigsada. Mm. Ken adamit cloud da pa iti Visayas sa area. So, mabalin nga strategy na tapno riknaen na no anat pulso tao tano madi ag withdraw kano mayat yag ipustro na. But that is giving her political opponents the opportunity men nga masapa daw na iso na nga perdiin just in case. Una tanda dumagat, di ba? Iti ko kat agkikin na stada pa lang, didinulin da pa lang, no sino iti tumaray, tapno no haan da makita no anat estratehiya da, kas jay sir, iti sang normal lang ma-experience tayo, makit-kita tayo, sir. Nakita yung several minutes after in deklarar ni Vice President Sara Duterte in mainstream and social media nga ada intention ng agtare para presidente, several minutes remore amin nga issues against her. So you see, digitay issues na about the budget, corruption issues, pati digitay personal issues na, digitay pinagsasaon at madi, digitay nakabidyo, remore amin. And from there until now, as we speak, no lukatan ti social media, ada amin pamerperdi ken Vice President nga nakapost. So, dito itikun-kunat nga it could be nga nasa paunay kitagbalin nga disadvantageous inti panagtanan na kas presidente or the other way around, so kitain tayo no anat pulso ti tao at ado ba ti mangsuporta kanya na yan di kita mabasbasa tayo nga pamerperdi wano akusasyon against her inti mainstream and social media. But right now, as we speak, before nga nag-switch on na iti computer, kat ada pala nabasag nga issue against Sara Duterte. So these are things I think nga dapat nga tamingin na tayo, especially kat left and right the accusations against her and the Duterte clan. May raman pa'y detay kaso ni Father na itata ito'y ICC. So, holistic ti panang attack that iti Duterte family, no? Later on, mark my word, hanlangan ni Sara Duterte no ti makritik rin pati ni Mayor Duterte ken rumwarto amin nga issues against Congressman Duterte. When nga rod professor. So, ang professor, kinunapay ni Senataya, ni ACT Teachers Party List Representative Tinyo. Ang kaslang ti parang threatened na paigid di tagpanpanday linteg may iti impeachment complaint. Ang mabalin nga ta, professor? I think the problema tayo the impeachment. I mean, this is highly political. Amo tayo dito. And amo tayo even now nga han to agpostro deto'y impeachment case against Vice President Sara Duterte. No number ti pagsasaritaan ken loyalty pagsasaritaan. Later on, mark my word, hana pulos nga agtuloy detoy. Ket digitay loyal ken Vice President Sara Duterte into Congress, they will do anything. Even in Senate, aramidan damin ti kabaylan datapnohan nga agpustro iti daytoy nga impeachment case. Ket dati problema iti impeachment. Siguro one time pagsasaritahan tayo ito, no dito nga class at impeachment case nga na dagtag iti constitution iti Pilipinas no dito ba talaga ket it is there to serve the interest of the people or nandyan lang yan to serve the interest of the politicians. Siguro minsan i-review din yan ng mga congressman kung dapat pa sila, ang mga senador ba talaga dapat ang magde-decide to impeach the president or the vice president. Ang basehan dyan
numbers, Yes. and this is highly political. Mm-mm. So, kung basehan dyan, hindi na legal, kundi loyalty. You know? Mm-mm. So, I think that the issue of the impeachment versus Sara Duterte will be put in the sideline. Especially now. Yes. Ibaga na nga, taray nga presidente, ket adat detoy reputasyon nga napigsa iti Duterte when it comes to politics, ket medyo agan anad basit digitoy ko congressman tayo kada sa senator baka they will make the worst decision ever in their political career, baka kamalida ket mga bakso ng presidente ang baliktad ti lubong. Yes, sir. DJ Harad nga talaga. Okay. Anyway, Professor, agyaman kami. Iti dati panangtad mo, iti oras. Kada kami iti dati nga rabi. Basta, dareti interview. Takot very, very informative. Magus-gusto klaunay, Professor. Malaksid, no? Dapat iti kayat mo nga inayon, sir? Bobo Janice, adot digiti ipopos itan, pakasektan iti apo dayo pa yung ti pagsasaritaan ng eleksyon. Ilang may baga kapo, kadigitay dingding ket nagbasbasa pinangkunawan Bobo Janice, be careful. Dapat naaluad tayo nga mang-assess kan mang-evaluate dagito nga impormasyon kasi most of the time apo di kita may ipopos ka information ket fake ket isut pagsasaritaan tayo. So especially now, no, Bobo Janice nga mapaspasangasangan ng election, dapat ket dapat ket dite us-usto nga information di dapat nga surutin tayo han nga di kita may ipopos. Ado tagi popos. Amo tayo pilpilan at kaso. Okay, again, so maraming salamat, Professor Carl Lenin Benigno, sir. Okay, sir, mga kabombo ni Professor Carl Lenin Benigno.